Абон дунейы рӕстдинон адӕм нысан кӕнынц Зазхӕссӕн хуыцаубон. Евангелимӕ гӕсгӕ ацы бон Йесо Чырысти йӕ къах бавӕрдта Иерусалиммӕ. Бӕрӕгбоны сӕйраг символыл нымад сты донхӕрисы къалиутӕ. Уыдон абарынц пальмӕйы къалиутимӕ, кӕцытӕ ӕппӕрстой Йесо Чырыстийы размӕ. Зазхӕссӕн нысан цӕуы Сыгъдӕг Куадзӕнӕй къуыри раздӕр. Смох Вегос Чырыстонӕн сыгъдӕстӕн ройграммӕстӕн. Ирыстонӕн чи хуыскӕнӕ, чи ракохы, дунейскӕнӕг нырмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ ӕнустӕй Рагӕй фӕстӕмӕ традицимӕ гӕсгӕ чырыстон адӕм ацы бон ӕрбацӕуынц аргъуантӕм, кувынц иумӕ, фӕстӕдӕр дзуар бафтауынц донхӕрисы къалиутыл ӕмӕ сӕ ахӕссынц хӕдзӕрттӕм, фӕдарынц сӕ къуымы ӕнӕхъӕн аз сыгъдӕг уастимӕ иумӕ. Зазхӕссӕны сӕйраг атрибут донхӕрис у. Иуыл раздӕр цы зайӕгойтӕ рафтауынц, уыдонӕй сӕ иу. Нысан кӕны ног сыгъдӕг царды ратӕдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ ацы зайӕгойы ссис бӕрӕгбоны символ. Абон у ӕппӕт дунейы стыр бӕрӕгбон, арфӕ кӕнын Ирыстоны цӕрджытӕн. Бӕрӕгбонон бакуывдмӕ бацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан хицауады минӕвӕрттимӕ. Уый арфӕйы ныхасы банысан кодта, адӕмы кӕй хъӕуы кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр лӕууын, кӕрӕдзимӕ аудгӕ ахаст дарын. Абон рӕстӕг дӕр уӕззау, макуы кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууӕм, нӕ Хуыцауӕн нӕхи фӕзӕхсӕм. Абон нӕ зӕрдӕ кӕм ӕхсайы, ӕфсирон лӕппутӕм хӕсты быдыры чи, уыдонӕн дӕр бакувӕм. Сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сӕ стыр Хуыцау фыдбылызтӕй бахиза. Сӕ хӕдзӕрттыл сӕ бинонтӕй хорзӕй фембӕлой. Мӕнӕн дунескӕнӕг ӕххуысгӕнӕг уӕд иумиагӕй. Нӕ адӕмӕн дӕр, нӕ зӕххӕн дӕр. Ацы бон аргъуанты бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ райдауынц райсомӕй. Дингӕнджытӕ дыууӕ сахаты бӕрц кувынц Хуыцаумӕ. Адӕм фӕдзӕхсынц сӕхи ӕмӕ сӕхиуӕтты. Аргъуаны бакуывды фӕстӕ се ппӕт дӕр рахизынц кӕртмӕ ӕмӕ ӕртӕ хатты ӕрзилынц аргъуаны алыварс. Зазхӕссӕны сыгъдӕг бон у иуыл уарзондӕр чырыстон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Адӕм сты хъӕлдзӕг ӕмӕ арфӕ кӕнынц кӕрӕдзийӕн. Я поздравляю весь православный мир с вербным воскресеньем. Всех поздравляю с вербным воскресеньем. Хочется поздравить всех сегодняшним светлым днем, с вербным воскресеньем, весь народ Южной Осетии. И мы хотим пожелать мирного неба, счастливой жизни, добрых дел всему народу нашей прекрасной республики. Одно прошу, как говорится, чтобы было голубое небо над головой, чтобы у нас было всегда в Южной Осетии мир и покой. Абонӕй райдыдта стыр мархойы фӕстаг къуыри. Мархойы карздӕр къуыритӕй сӕ иу. Иннӕ хуыцаубон ӕхсӕрдӕсӕм апрелы Хуссар Ирыстоны чырыстон диныл хӕст адӕм банысан кӕндзысты дины иуыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу – Куадзӕн. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Тата Таксана, информацион рауагъд, афӕлгӕст.